allontanarsi dalla linea gialla. 4075 di Trenitalia, proveniente da Firenze Santa Maria Novella e diretto a Terontola Cortona, delle ore 10:49, è in arrivo al binario 3. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Castiglion Fiorentino, Farmacia Cortona. Il treno regionale veloce 4072 di Trenitalia, proveniente da Foligno e diretto a Firenze Santa Maria Novella, delle ore 11, è in arrivo al binario 4. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Firenze Campo Marte. 53 è in arrivo al binario 6.